Bainhira remata enkontru ho Prezidente Repúblika, Country Manager husi kompañia Timor Resources, Filomeno de Andrade, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, kuarta ne'e hateten, ohin sira mai relata problema no progresu servisu kona-ba fura mina ba Xefe Estadu. Informasaun sobre atividade ne'ebé ke oras daudaun Timor Resources hala'o. No mós hato'o mós hanesan difikuldade uitoan atu hala'o ba oin, ho mós situasaun em termos de relasaun entre Timor Resources no Timor Gap oras daudaun ne'e. Ida-ne'e mak ami hato'o ba Sua Exelénsia, ho mós hodi rona hotu Sua Exelénsia nia opiniaun sobre oinsá ba ka dalan ruma atu iha para atu katak ba oin. Nia hatutan agora daudaun halo hela preparasaun atu teste mina matan, hodi hasa'e kapasidade mina matan ne'e, hodi haree gás no mina hira. Nune'e mós Diretór Komersiál Delegadu Timor Resources, André hatutan, nia sente haksolok hodi hasoru malu ho Prezidente Repúblika, hodi bele informa atividade ne'ebé mak sira halo ba Xefe Estadu. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, investimentu husi Timor Resources ne'e projetu boot ne'ebé maka agora daudaun halo iha Timor-Leste, no servisu maka'as ho di'ak, nune'e bele hetan rikusoin ho rezultadu di'ak ba nasaun. Emerenciana Pinto, STL News.